Este es el Ferrari con reporte de robo que recuperó la policía de Morelia. Presuntamente lo trajeron desde Estados Unidos y aquí hasta placas de Jalisco le pusieron. Es el mismo que traía una estampa de San Judas en la parte trasera. Elementos de la Guardia Civil detuvieron a un hombre y a una mujer que viajaban en un Ferrari 488 GTB en Morelia, luego de marcarles el alto por circular a exceso de velocidad. Durante la revisión, las autoridades confirmaron que el auto con placas de Jalisco tenía reporte de robo vigente en Estados Unidos. Además, aseguraron varios objetos ilegales que estaban dentro del auto. La pareja y el vehículo quedaron a disposición de la autoridad competente para las investigaciones correspondientes. Pero yo me pregunto, ¿cómo lograron cruzar a otro país un carro que cuesta millones y con reporte de robo? ¿Cómo fue que lograron emplacarlo en Jalisco? ¿Por qué le pusieron tantas estampas para que nadie lo reconociera? ¿Qué dicen ustedes?